Majalo pasu-pasu parbogason. Ima pahopu nami si Sopi. Ate. Di bagasan hari nauli na rin ganon. Di hamu bere. Do di ho ito. Pos rohanami. Las do rohanami. Rohami di bagasat tikyon. Hami akamong mo katulang mo bere. Marhiti las ni rohat ta saderio rohami dison. Punguat ta patugar. Ima tulang mo marga siregar. Nadong di Batamon. Amang baru. Torop sosadia do hami akatulang mo dison. Alaya latulu ulaut ta di Batamos saderion. Molo tu songono pediaro nami. Las marohani banal las marohani todimu. Molo hubereng do las ni rohama mang baru. Di ulaut ta saderion. Asima rohani amat ta di Bata. Gajang ma umurmu. Lamar tabatabba ma akalas ni roha. Sido honokku Tuhamu disoro kami marhiti di pungwata adong do anggara dasar anggara rumah tangga marhiti pungwata patogar nadong di Batamon jala kebetulan ketumum tadang tarpai masa partikian nakaning gabi hami mapasaton omma anggara dasar marhiti pungwata patogar sekota Maria Batam oleh ate tuh jala la masuk damu di pungwata sektor Saguba adong dotong anggara di pato pahami ulus nagajang ulus herbang udut tu si amang baru raja nami raja bolon diamu tulang raja isi bolon betul lah tebe molo tung peri partikianon au nama kata pasiat tamu majo molo tung pojo biamu tulang nabasa gabe raja ni amang baru anggo berarti kan ubah siap be mak gabe ma mau lihat ma jadi di son sido honon nami tuhamu bere doh dihoboru las maroham gajang maumurmu molo tuk sonor pediaro nami akatulangmu do amongmu di las ni rohanami nau majalo pasu-pasu parbogason pahopunami asa do honon nami ma songon ni dok ni opukta si jolo-jolo tubuh asa dulu ni purbatua matong siani manatak mahita tu panapara penggeng sarmatua mahobere dohot toboru sahat tuna saur matua totong mahamu dihaliangi dia kapopara madudu suang soni ma nang di pahopunami na dua ya tu siamu dari bahasa Batak ya tuh sih mulai yang tahu sih bahasa Batak bahasa Inggris pe ya tu siopung dote ale mau lihat ma mar bahasa Batak mau lihat ma tadok tutuhani di bagasa tikyon nunga hotamu gak bisa ada rumah langgana baru tangyang nami akaupungmu marga siregar saluhut na hamidison dia kapungmu siya korong ni hula-hula tulang saluhut na pita nami mau tu amat tadi bata asa marhite parbuay ni par rumah tanggamu asa makira mayatong siyan na daw maju may siya dyan ajonok dia kapanggabiya dia kaparhorasan tupahon ni amata na mertua di Bata. Holanodo sido horon nami. Gabi keluarga na berbahagia mamu. Mamuk kasadarion sahat tutik kina nang ro. Asa do horon nami ma songon idok ni opukta si jolo-jolo tubuh. Asa mardak kami narirang pihak di tonganionan. Badan muna dua matong pahopu nasora tarsirang todimu hot mayatong marsi hakolo. madudu Jadi di sok tubok roam yopungmu ubah kami ulos nagajang ulos na hafal anggo na mangulos ibadan mangulos ito dimuna ola namat tadi batado parhitiya mo tangyang nami tu amat tadi bata asa jupang matong songon na diopok niyo pukta si jolo-jolo tubuh asa rumah isuk matong bado-bado rumah gorga di huta purbatua gabiyan mahamu di anak na bisuk dogot boru na malomar roha asima roha nyamat tadi bata donga muma yatong sahat tu nasar batu madudu di sonulus nagajang nahubok kami pahopu do diamu bere boru hasian asima roha nyamat tadi bata asa sahat masulu tinogu tubotian toho di rodang di bulan leleng matok kita mangolu sahat tu panggabian sahat tu parhorasan totong di ramot Tuhan madudu songoni ma songo parbuai di holong nami naboy tarhatahok kami siak kami tulangmu
opungmu marga siregar. Nuaing pepartikyenon, apara sidoli di hamuna, hula-hula libong, hula-hula di parkel lengota, hamuma pasikop po di harorota, lasamuma majalo di tortorta, hasahatan ni ulosta, parbuin ni holokta molate. Di pesta sadari untuk las roata le ito widanian le kudo ito ku tung minardo buina sida lihat tema di tuhata jadi oleh itu adong dope dereni ba sadanai sito ku togomu jadi songon hata midok da tua-tua do honokku tua lai do iboto ni ba andor mati di menna togu-togu ni lombu andor haluka mana tugu-tugu di lombu pepeng lau matua ma naik kudo ibotoku na lau mano kudo kupahopu sa tunamar nini sa tunamar nono Madudu. borak main manjala rusajatan sa itu dia pe naik kudo ibotoku mangalaka tong mamar si pauloloan Madudu. Sa di Solo main na sa tubotean. Sa lerang mahita lek kudo ibotok ta kita sudah mangulu. Sa ma tu paroras. Madudu. Laksoni tu berek tuna dua. Lakinin bere nungas yang bagas joroi berek tuna dua nang manjalo pamasu-masuon pardong astaribeon. Na di pasa ni naposo ni huriai. Baik mai firmani Tuhani bere o jahan dihamu ondolan di ngolumuna jala gabe sulu-sulumu mai dina holom tukko muna mai dina landit bolong ngadi peopamu di rohamu jala ulommu marpos ni rohamamu keluarga na bahagia keluarga na marlas ni roha jadi donon ni tulang matuamu bere songon hatana tua-tua na mandok Borata bisa si Bolga naik motor bis. Borata bisa si Bolga naik motor bis. Suaranya gogo hut merlopong-lopong. Saya tunggu mah di berek kuna dua. Boru nariris doh na manis. Madudu. Doh anak nagateng jalan tapan. Madudu. Habang main na po ng pidong lote, songgok man na tuwaka tudaka niya tarodan. Ari mo ma, berek kuna dua gabe, inaolo mo, marsyo loloan. Madudu. Mesi tambah tua main na parlinggo man si borok. Amata ni bata ni nama tua, saluhut na mata di paro. Madudu. Mauliate ma lae simbolon ng ito nami borulimbong umat ni Sophia. Tutudo rodo hami duson hami limbong sian sorkam iboto muna dohot siang barus. Jadi ala nila seniruhan nami mambereng bere nami ima namar hot ripe saunari rodo hami siak kutaan. Jala hubuk kami doison donga sahuta hami namar donga tubu ima limbong mulana si pitutali na adong di Batamon dohot Kebi tulang kebi. jadi ala nila seniruhan nami rohami duson hubuk kami do ulos omma ulos si gudang rambu parhitean doon parhitean di pasu-pasu sian amat de bata marhite-hite yang nami hula-hula muna hatani si tua-tua madonon nami habang noin na pidok kiyong songgop tubukulan ni Jabu di son rodo hami hula-hula muna rajai margalimbong pasaton ulos parhitean ni pasu-pasu Madudu. jadi di son bere si Sophia dohot si Doni Gultom bolo pajupa marsogot di sadatiki asal libere kamu na margalimbong ikon jowo muna ma tulang tornim mo ma ido hami alana ido hami pe son tu ami do tulang muna di son jala sude margalimbong tulang muna do jadi poda nami siap kami tulang muna selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru jadilah keluarga yang jujur jala berperilaku baik. Jangan hanya jujur, tetapi juga berperilaku baik. Karena kejujuran bisa menyakitkan. Salah satu contoh, bisa jujur nanti suatu saat beres si Gultom pulang malam ditanya, "Pak, dari mana kok pulang malam?"
Aduh saya harus jujur. Ketemu tadi saya sama mantan, kami pergi ke Barelang jadinya. Itu sangat menyakitkan. Jadi harus jujur dan juga berperilaku baik. Ya Bere ya. Jadi tersongon hata tua-tua madon nami lae nang dito boto nami nang di lain nami Gultom. Ulido inna Kota Barus. Gabi, gabi. Botar lauk na jala godang oru sian sorkam sahat tulobutua. Gabi, gabi, gabi. Ulido tang yang nami hula-hula muna limbong jala sayang giat ma dilian di bata maralus. Jala istorok mahamuna marboru jala marpinopar aku nama saur matu. Takke majala walang galinggang majala garege. Saya tubuh ma anak dia muna mahulu walang jala parmas doon. Jadi kurasa tersongoni ma hata siak kami. Saya saat isolu na satu botian jala satu tiga ras jala saat ma dirondang di bulan. Saya leleng mahital mangolu salah satu panggabian jala horas-horas jala setong ma diramoti Tuhan. Amang pandai nami. Setabi dia muna ulo nami dok tulang nami bona tulang nami tulang robot nang dihula-hula na marang. Raja nami. Mulai ati dono nami tua muna di kokod di jojo nami rohamu di ulota di bagas seperti kianon. Ima di ulot pa masu-masuan ni bere muna pa muna di partikianon. Raja nami adong do hata ni na tuo nama dokon dak sakutin na balia mulu dak sada na purung mulu sakop bay balia dak sudah tami ror pamuro muna markasi bolon nak penno sosoban nami sosai dia alani dia muna ulola nami libong tulang nami serekar dok bona tulang nami ro nami mulo tu peso pamardala kami raja nami ulima roa muna tangyang muna ima sahat tuhami perkelenga muna markasi bulu terlumobi di bere muna di bawah muna ima songon elele nami tu amuna saluna hula-hula nami dok dia katulang nami mulai te godang ma upasa tami tu amuna sidobo di ma